Apaan bae dibacain lu? Kadang-kadang saya bikin bahan udah kemana-mana ke orang, suka balik lagi ke saya. Yang lain nih coba. Lah dia gua nggak tahu. Ya kali mancingnya. Kayak kue lebaran balik lagi ke rumah. Iya. Kan zaman dulu gitu WA, kalau bikin dari WA nih, kita kirim ke orang, Enggak, ntar kan balik dibacain lagi lagi juga. nggak enak. Kemana-mana. Iya. Dikirain jokes orang padahal punya ente. Iya. Lu udah punya rumah. Penasaran ini. Lagu, ini lagu penasaran bukan pemasaran. Penasaran. Begini lagunya. Musik. Kalau belum bisa aku mendapatkan oh rumah cantik yang menjadi rebutan, sungguh mati aku jadi penasaran, sampai mati pun akan ku perjuangkan. Memang ini rumah yang hatiku antara rumah yang lain. Aku pun tak merasa heran kalau dia jadi rebutan. Ah. Ah, heran judulnya. Heran. Pak. Bapak jangan sembarangan. Memang saya dulu pengamen, tapi sekarang sudah jadi pengusaha, Pak. Pak, Jelasin mau. Saya dulu ngamen. Iya. Duduk, duduk. Saya dulu ngamen pakai kunci C, dikasih 50.000. Heeh. Beuh, begitu nyanyi lagi. Kasih kunci T, nyolong motor. Ah, saya udah tahu tuh. Bentar, bentar. Duduk, duduk. Ini. Duduk, duduk ngopi, ngopi. Duduk ngopi, ngopi, ngopi. Ngopi duduk. Duduk. Tadi kan di set itu, di set Kimau dikasih odol kan, kena kan, duduk kan. Begitu gua di belakang, gua duduk, gua kena. Silakan. Jangan begitu dong Bapak. Kagak, itu udah 3 kali kali di dagelan oke. Dikeluarin. Tadi saya nanya Kimau katanya belum dibawain. Oh, wah, dia kan jarang main. Lu sih ah. Main kadang-kadang Jadi aja. malu-maluin. Gua jarang main tapi tiap main begini nasib gua, lu seneng lo. Tujuannya. Apa? Bapak kemari ada ini. Jadi ini bos saya pengusaha kaya banget, Pak. Ah, terus? Sumpah kayaknya naujubillah ini kandang anjingnya aja segede kamar orang. Oh. Apalagi kamar dia. Tuh, kamar saya jelas. Segede, segede kandang anjing. Ini, Pak. Hah? Dia kalau lagi ke ATM nih, Pak. Iya. Tuh, masukin kartu. Itu saldonya nolnya berjejer sampai ATM sebelah, Pak. Nih, saking kayanya. Tapi benar, biar begini pun saya udah jadi pengusaha, istri saya tuh tetap bisa pinter nyari uang. Tuh. Ah, Bisa. Pinter nyari uang. Saya Contohnya tahu saya nih. taruh di Iya. Taruh di mana tahu. Oh, iya. Umpetin di kaos kaki tahu juga. Kagak enak ya. Kalau dibacain. Lo emang di dedengkon. Saya tahu Apa semua. baik kita tahu dia Iya. ujungnya. Yang lain deh, Yang lain deh. yang bukan saya yang bikin deh. Apaan baik dibacain lo? Kadang-kadang saya bikin bahan udah kemana-mana ke orang, suka balik lagi ke saya. Yang lain nih coba. Lah dia gua nggak tahu. Ya kali mancingnya. Kayak kue lebaran balik lagi ke rumah. Iya. Kan zaman dulu gitu WA, kalau bikin dari WA nih, kita kirim ke orang, ntar kan balik lagi dibacain lagi juga. nggak enak. Kemana-mana. Iya. Dikirain jokes orang padahal punya ente. Iya. Oh gitu. Kok aneh nggak bawa Itu namanya bajai? jokes jariah, bagi-bagi. Aneh nggak bawa bajai. Mau bawa bajai. Yang lain Pak, yang belum orang ketawa Pak. Pokoknya jangan. Bapak tujuannya kemari ngapain? Kita buru-buru banget nih, Jadi- soalnya kita abis ini mau ke notaris ini. Tuh. Mau nyanyi? Ini bos saya ini mau. Mau nyanyi? Tapi Nyanyi. kemarin saya ke Itu notaris. Not balok. Nota. Bapak dari mana? Enggak, tujuan saya ke sini. Ini sebetulnya saya udah lama ngelihat rumah ini. Tapi saya nggak tahu rumah ini ngelihat saya nggak. Ini saya naksir sama rumah ini. Ini saya yakin rumahnya tua banget, Pak. Jual. Enak aja lu. Duitnya bagi dua. Enak aja lu. Iya. Pak, Ini kan rumah dia, Pak. Rumah Pak, gue Pak, semua. haknya, Pak. Rumah Opi, bukan rumah dia. Ya rumah gue, Opi gue. Sangkain rumah cewek kali. Dia. Udah gini aja, lu jual. Nggak bisa, rumah gue nggak mau jual. 1 miliar. Kagak ada urusan. Lu tidur gampang. Ah, Lu tidur apain? di rumah saudara gue. Bini lu tidur di rumah gue. Itu ide bagus. Adil. Gue tidur di Rumah saudara gue. rumah saudara lo. Hmm. Bini gue tidur. Rumah gue. Turun ranjang. Ranjang. Baunya Masa gue tidur di kolong? Ngatur, cara ngatur apa lo? Gue jual rumah, bini gue tidur di rumah saudaranya dia. Bang Opi, sebetulnya saya melihat ada sesuatu yang kurang menyenangkan di sini. Saya lupa kasih tahu. Ini bos saya ini dia seorang anak Indago. Jadi dia bisa nge... Go, Kan dari Bandung loh. bukan dago ini indigo. Punya indera keenam. Yang bisa ngelihat setan. Heeh. In Dia bisa ngeliat. Indigo. Bisa ngeliat setan dia apa aja. Ini menurut Ada kalau menurut Bapak nih ada setan apa aja di sini? Pak? menurut penerawangan saya. Iya. Di sini dulu ada pohon besar. Bener Pak, ada pohon besar. Enggak. Enggak. Dulu di sini warung. Bener. Pak, di Nih. sini warung. Nih, nih di dulu di sini nih. Ini warung benar. Warung itu memang tempatnya. Karena dia jual apa aja. Semua itu berpengaruh dengan setan. Tar dulu. Karena waktu itu kan nenek lu yang warung tuh. Orang mau beli kopi, mau beli sampo, itu jualnya sasetan. Oh, ada setan nih. Iya. Iya bener kan? Gue curiga emang. Iya. Sasetan. Iya, betul. Ada setannya bener. Enggak. Tapi kalau dalam tulisannya SACETAN, sacetan. Sasetan, Bukan setan. bukan setan yang setan. Secara tulisannya Enggak, ini kan sacetan. Ini kan rumah gue ngapain lu yang bisa banget ngatur. Loh, sini pun gede, sini warung. Ada apa kan lagi? gue yang Saya tahu. cuman mengingatkan doang ke Bang Opi. Biar Enggak. Bang Opi ini nggak sengsara nantinya, Pak. Bang Opi. Enggak. Oke. Dia nggak jual. Gua nggak mau Nanti jual. kalau lo mau beli rumah ini, langsung aja ke gue. Apa? Calo juga. Enak aja lu. Kita udah ngasih tahu apa ya? Sana, sana. Kita udah ngasih tahu ya, jangan Gue nyesel nggak Pak mau ya. jual. Kita nggak nanggung jawab ya, Pak ya. Terserah. Dan saya nggak mau ngeluarin bahan kayak tadi dibacain sama dia. Ayo pulang. Jangan lewat dapur. Sana. Ya, Permisi, Assalamualaikum. Banyak aturannya. Enak aja rumah gue main beli-beli aja. Kok nggak mau? Nggak mau gue. Takut, takut, Bang, takut, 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 takut Bang, takut, Lu ketakutan laki lu siapa? takut Bang. Mau ngapain lu? Mau ngapain? Takut. Ya biarin dia takut. Ntar aja deh, ngajakin dia. Takut, Enggak. Lu kan lakinya gue. Ngapa lu takut pegangan sama dia? Oh, takut. Ada apaan? Ada apaan? Ada tikus. Ah. Tikus. Deh, tenang. Deh, tungguin sini. Lo masuk. Kamu dulu. Kamu dulu, Kamu aja. kamu aja. Yaudah kita sama-sama main yuk. Karena siapa tahu sekarang kita memang teman sepermainan, tapi nanti kita teman sepelaminan. Maaf ya, aku malu-malu. Tapi cewek biasanya gitu kok, malu-malu. Tapi mau. Aku juga kalau sama kamu, Heeh. kalau dari jauh saya emang malu-malu. Kalau dari dekat, Mual-mual. jangan sembarangan lu. Iya. Eh, Ya kamu lihat deh, kamu lihat lilin ini deh. iya kenapa Di antara 1, 2, 3, 4, 5, kamu tahu nggak warna yang paling aku suka? tuh? Warna apa? Warna kuning. Kok kuning sih? Karena kuning kan bahasa Inggrisnya yellow kayak kamu. Apa? Yellow doang di hati gue. Kamu tahu gak? Dari 5 warna ini, warna apa yang paling aku nggak suka? Warna apa? Warna biru, karena biru kan bahasa Inggrisnya blue. Terus kalau blue kenapa? Blue itu kan kamu. Kok aku blue? Aduh. Blue itu kan kamu. Masih dirayu nih. Blue apa? Blusuk banget muka lu. Min. Apa, Min? Apa lu? Wah, Min. Ini kamera selfie Kitty. CCTV. Bukan selfie Kitty, CCTV. Ini. Selfie Kitty mah penyanyi dangdut. Ini CCTV, selfie Kitty gimana sih lo? Hey, yo what's up guys? Apa kabar?